batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya, Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 9 tarík Epril 2025. Yián to dase gella hailla añárar midiya mastor sábe ekkán dase hóbor tuille. Toi onora zedún Rohingya báiyain ókkol asó, fottí uggwá báiyain de link yián sibiyóre goli like diba, share goriba. Kiyólla, ziín niki añárar Rohingya koumottú zorurot óiye, ziín niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttú Arkanor zobinor mazé ziín ziín ítarattú hoó forer, ziín ziín dase midiyar through loiyóre dase ítarattú hóbor ókkol zana forer, ítara directly dase ítarar yar mazé account no tuliyóre midiyar through dase zana forer, iín dase añárar kissú mastor báiyain de mehénnot goríyore dase leká hóbororé tuli ane. Ziín añáráttu gorá foittó de ham. Toi iín añárar mastor báiyain de gorédde iínoré homse hom añára ki goijjúm? Hámaka hámaka like diyum, share goijjúm. Toi hóbororé bicí lamba gorí leikké, aññí dase onoráre baikká goríyore Rohingya hotár mazé hoói. Yiántu dase 1 tarík óite onorá beggúne hoói faro, Eprilor 1 tarík óite 29 tarík óite giyói de Maricor 29 tarík óite hás gorí Arkanor zobinot bicí hótara mukabela cúru óiye Mondu edde Busidongor mazé. Toi endilla 1 tarík óite aró bicí cúru óiye. Mog bagi mara aró bicí hótara óiye. Toi 1 tarík óite 8 tarík foijjonto Mog bagi beca beci mara háiye, beca beci ziyata dóijje hone Arkan Rohingya Salvation Army ye. Toi yíanor mazé Mog ziín niki civilians ókkol asé, itarar hañsé iín hóbor ókkol zar. Itarar hoilla gila báñgi zar goi. ARSA ye etodin fán endilla gorí no mare, ya engori añárar Mog bagi ókkol mari féledde yían Mog pablik ókkole, civilians ókkole zani faijje. Toi yíanolla buli ebar ziín niki Mog bagiye fúañti fúañti, hátiyaror fúañti fúañti ítarar ULA hoó de onorá zano, ítarattú ULA buli hoiyóre siyasi party uggwá raikké fúañti. Zibá Mogor siyasi party asé, ibá ítarar fúañti. Endilla Mog bagiye aró ancto 10 12 dase midiya banaiyóre raikké. Háñsare misá banaibólla, misáre háñsa banaibólla, golot hóbororé dase sóiyi banaibólla, sóiyi hóbororé golot banaibólla. Aró endilla beca beci karwai ókkol gorí faribólla buli Mog bagiye strongly midiya ókkol banai raikké. Zuún niki midiyar nam óiye de onoráre hoilé sátot, ziín Mog bagir loi gañitta Mog bagir banaiya particularly ziín niki midiya asé, hoilé sátot mazé óiye de Narinjara, Eleven Media, Western News, Diploma Media, AK Media, Border News Agency, Arkan Bay News, endilla Arkan Princess Media. Toi midiya úne Mog bagire, Mog bagiye golot goijjé de óite gile yíanoré sóiyi banaibó. Sóiyi mani ítarattú ziyán gorá fore yían dase midiyar through loiyóre duniyar mata háte gorí faribólla buli ítara banaiyóre ready gorí raikké diya. Te ebar aiyí hóboror mazé lamba gorí leikké. Toi Mog bagir midiya úne lekédde, hoódde Eprilor 1 tarík óite 8 tarík foijjonto Arkan Rohingya Salvation Armyr 10 zon fóuj dase ziyata dóijje, ar dase 40 zonor uore mara háiye. Eén hoiyóre dase Mog bagi ziín niki golot midiya banaiyóre raikké de asé, Mog bagir dase sóiyire golot banaibólla, golotoré sóiyi banaibólla midiya banai raikké, nam hoiyí de onoráre midiyar nam iíne, hóbor iínoré dase ki gorér, tulíyoré zaga bozaga dase ítara ki gorér, cíyar gorér duniyar agamata. Toi hóbor yíanor mazé Golot hóbor yián óilde asé, zibá Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief asé, ARSAr Ustad Khaled zibá niki asé, ibáye hoitó saádde ki ziín Mog bagiye de asé, particularly ziín niki midiya banaiyóre raikké, e midiya úne ziín niki hóbor ókkol tulér, 10 zon ARSA de asé sáñti dóri félaiyé buli hoi, ziyata ar de asé 44 zonor uore maijjé buli hoiyóre ziín niki tuillé, iín de asé bilkúl golot, honó bebuniyad, honó dokument sára hóbor. Iín de asé siríf Mog ziín niki civilians ókkol asé, itarár de asé support olla buli, itarár hoilla báñgizar gorí tolla buli, hode Mog bagir midiya iíne zedún hóbor leikké ARSAr babote iín bilkúl golot, honó buniyad sára, honó sóbut sára hóbor. Eén hoiyóre de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander e inkar goijjé. Toi ebar Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief e hoódde, hoóde, 1 tarík óite 8 tarík foijjonto añára bicí strongly mukabela goijjí Mondu de Busidongor mazé. Ibár mazé Mog bagi hoóde ibá 100or uore mara háiye. Becá becí ziyata añára dóijji. Eén hoiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief e hoódde ki, añáráttu sóbut asé, Mog bagi maijjé de yíano sóbut asé, Mog bagi ziyata dóijje de yíano sóbut asé. Bad baki ziín Mog bagiye de asé, ítaralla, Mog bagir ham goríbolla ziín midiyar nam onorár muúntu hoiyé, e midiya iíne de asé, pablikor sóbut homi zaibói de tolla buli, pablike dhorai zaibói de tolla buli, Mog bagir fous ókkole dhorai zaibói de tolla buli, misá hóbororé de asé banai banaiyóre tulédde, honó sóbut sára hóbor, iín bilkúl golot, bebuniyad, eén hoiyóre de asé ARSAr Ground Operation Commander e juab diyé de eriya Arkan Press Network midiyar matahate. Te ebar morom Rohingya báiyain ókkol, onorá báfi soó, Mog bagi hoóde ibáttu honó córom haiya kessú nái. Há, aró hoiyé, ARSAr zimmadar hoiyé de ki, hoóde añáráttu siríf mukabela ibár mazé 1 tarík óite 8 tarík foijjonto uggúa de asé añárár ARSAr membar cóhid óiye, ar honó kessú noó. Eén hoiyóre de asé completely hoói diyé. Ebar yián hoitó saidde mor Rohingya báiyain ókkol, Mog bagi hoóde ibá hottór misá midiyaré direct banai raikké de. Buijjó né? Kiyólla? Mog bagiye golot goríbo de yíanoré sóiyi gorí dibolla duniyar matahate, duniyaye deké fán. Ziín niki Rohingya koumoré zulúm goríbo, iíne zulúm gorí baade ar kessú de asé, soilor boska, dánor boska di di fotó mari, Id milonor fotó mari mari, ya gurufe gurufe Rohingyaye duñrat dóre na, agaye no sine, utoró no sine, doóino no sine. Rohingyare mari zul gorí feler, untú de asé, soilor boska, giya wa, tin fawa soil, ek fawa soil di diyóre fotó mari mari, Rohingyar fua uggúa kulot loi loi, fotó mari mari duniyar aga matá duñrar. Iín Rohingyar maincé duñrar. Ki de ki hoiyó no fare. Toi yíayo de asé, ódode endilla. Aziya haliyar dui ek dinor bútore Busidongor Attábaing elaka Tombazar óite uormikká aksoriyot manúicoré dui ek dinor bútore kemot golai félaibo buli hoi oral gorí diyé. Mor báiyain báfi soó. Dusára nomboror mazé Mondor elakar onorá bídiyo ekkán fottí uggúa Rohingyaye dekóra, gurufe gurufe duñredde. Ziyán niki Mondu cóoror Krembrang fara buli hoiyóre ziyán niki asé, fara yíanottú uggúa de asé Mog, U E Tueng buli añzi giyé buli hoiyóre, ARSA ye de asé farar mazé bañdí aijjé buli hoiyóre, Mogor hoicca hoicca fuain ókkol, fúañti Mog bagi ókkol hátiyar loi loi, fara fara góli góli, farar manúic beggún bilor mazé niyalai aijjé. Baade de asé ítarattú ziín zorurotor jinís asé, iín ó loi giyói. Zaré mani mone hoiyé taré éte mari mari félai aijjé rasta rasta. Mog bagi ókkole, Mog pablik ókkole. Fúañti ki loiyé? Dhanda loiyé, doo loiyé, súri loiyé, Mogor pablik ókkole. Baade fúañti Mog bagiye miyaiya miyaiya asé. Engorí engorí duiyán tinnán faráre ekkuare borbad di félaiyé. Hóboror mazé uçí aiccé de onorá dekór, aijja dui ek din ói giyói. Hóde Mog bagi, Mog uggúare hóde, pablik uggúare Mog, Ruáingar fara bani aijjé, ARSA en hoiyóre elzam lagai, félin íba banai, hóboror mazé leikké de borabor éilla gorí. Hóde Ruáinga ún beggún farattú niyala féle, niyala baade góros din, zedún jinis asé beggín age loizagói. Loizai baade Ruáingare mare, dóre, zare mone hoó tare bani fúañti loizargói. Endilla duiyán tinnán Mondu elaka farar mazé goijjé. Endilla aijja dui ek dinor bútore hoiyí de onoráre, yar age Tom Bazarottú uor mikká kemp ókkol banai banai raikké, beggún kempor mazé gólai félaibo buli hoi ordar gorí diyé. Ó mor Ruáinga báiyain ókkol, báfi soó. Beci ferecanir hotá, beci afsusor hotá. Aijjó de asé óre, kessú kessú maincé Mog loi miliyóre bóle Arkanot za foribó. Duniyair mazé endilla gairot sára begairot ókkolor hotá fúnile ki hoitám? Toi mor Ruáinga báiyain ókkol, beca beci dua goijjó. Endilla onorá gurufór mazé dekór, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief olla Bangladecót de asé iskulla fuain ókkole protest gorér, ibáre release goríbolla buli. Yiáno beca beci cúkuriya Bangladeshi student ókkolor. Endilla onorá añára beci ferecani gorír, añára zimmadar dóri félaiyé. Yián loi mor báiyain onorá itminan ói zogói, ziyán óibo yián Allar torfóttu óibo de, Allar hókum sára uggúa dul balu uddúa lori no fare. Yiánor mazé onorá ferecani no óiyo. Añárar zimmadari báiye, añárar Ruáingar fuain ókkolore, zinda lac Ruáinga ókkolore de asé, híru banai diyé Arkanor zobinor mazé. Alhamdulillah, onorá dekór, onorá beci ferecani goijjíla, íba zonor fore añárar ki hal óibo? Eén no mor báiyain, íbaye mehénnot gorí Ruáingar fuain ókkolore bak banai diyé. Íba zonor for óite Arkanor zobinot hondilla gorí añárar Ruáingar bak banai diyé de, bak úne keéngorí Mog bagire de asé, ziañta ziañta óte mora mora hodún hodún mari mari fúrai félaidde onorá dekór. Endilla aró onorá ferecani no goijjó mor báiyain, Allattú dua goríba, Allaye ziyán goré yián bálailla goré. Dilore itminan do, óiya no óiya hotá no hoiyó. Gal gune beng more mor báiyain, yián kiyal goríba. Onorá ziín niki gurufór mazé tani tani lamba lamba hotá ókkol hoór Bangladecór babote, iín onorár gal gune beng moribó de, kessú óibo de no. Añára onorá tharir din, añárálla bálai gorér de fálla, Bangladecóre uldha sidha hotá ókkol hoó hoi, añárálla kilir lamar de, añárálla hotá lamar de, bálai gorér de fálla. No mor báiyain, iín añárálla bálai gorér de no, gal gune añárálla beng moribó de. Endilla onorá añára Allattú dua goijjóm de. Allaye ziyán bálai óibo añárálla yían goríbo de. Te endilla aró post ekkán onorár muúntu asé de, yíanor mazé hoódde ARSAr uoror zimmadar, uoror zimmadar zibá niki commander in chief asé, ibáre Bangladecór hókumote dóronor baade zibá niki Ustad Khaled asé, ibáye de asé ARSAr zimmadarire gosí loiyé. Ibáye aró hoiyé de ki boyanor sáte, bidiyur sáte, fura duniyair muúntu aiyóre hoiyé de ki, Arkan yián Mog bagi ókkolor azadi, ítarar dec noó. Yián de asé ítarallá hoborostán banaiyé de, endilla hoiyóre leikké. Ítarallá sitahála ariya, hoborostán noó, Mog bagillá sitahála banaiyum buli hoiyóre duniyair muúntu hoói diyé ARSAr zimmadare. Endilla aró hoiyé de ki, añárar azadilla añára lodi zaiyum Arkanor zobinor mazé. Añárar koum ókkolore mari mari doriyat, bilot, ikká ukká tuáñra félai félai zodi añára nizor sogé dekkí, iínore añára honódin noforáiyum Mog bagi ókkol, en hoiyóre de asé boyan diyé. Yián hoitó saidde onoráre, Ruáingga báiyain ókkol, onorá itminan rakó. Añárar báiyainde becá beci kucíc gorér, becá beci mehénnot gorér. Mog bagi ókkole fool fool ói giyé goi Arkanor mazé, ehón Mondu Busidongor mazé. Ruáingga ókkolóre ziañta ziañta dóri dóri loizargói. Uitaré faile marer, uitartú faile dhahañti gorér, fara fara aiyóre de asé, einla einla mani oçal ókkol di hoto dhoilla gorér, hoibólla nái mor báiyain. Fool óigiyoi Mog bagi. Incáalla, onorá añára beca beci Allar hañsé dua gorí, an korí thaimor mazé Mog bagir de asé sita hála boni zaibói mukammal báfe. Arkan hoó de yíanor mazé. Onorá añára dua gorí Allattú. Ferecani noóiyo, naummid noóiyo. Ziyán goré yían Allaye bálailla goré dé. Endilla arekkán hóbor failam, hotá beci óigiyoi goi. Aró sud asé, zibá fottí din, fottí din onorá Twitter or mazé, Facebook or mazé dekó, kessú báiyain hoódde ki itará zar roiyé, fotó mara roiyé, itará ki hoçé Filistinot zadde niki? Ar kessú báiyain hoódde ki añára fúnidde, itará bóle Yomonor mazé Hóusi ókkolóre modot goríbolla zar, en hoódde fúna zar. Toi íin fúnte fúnte de asé, ya, eçé arekkán hóbor failam de, RSO bóle Mog bagir loi milibólla bóliyore giyat gil. Ziyán niki Bendula bóli hoiyóre Mondur uttore asé zaga yíanor mazé gil. Toi milibólla giyé dé eçé ekka bóle fuain mani ekka nacúndor mikká óiye dé óibo. Buzá mutabek eriya honó hoiyé dé noó yían. Toi yíanolla bóli Mog bagi naraz óiyore de asé millum bóli hoi dhakai. Abar de asé Bendula hoó de zaga yíanor mazé Mog bagiye RSO hoó de unoré mariyóre cetta banaiyé. Ar kessú RSO r fuain ókkol sóru saman félai Mog bagir mara dekí, milibólla hoi dhaki mari félaidde yían dekí, dáiyore de asé Bangladecór kemor mazé goillé gái. Toi kemor mazé aái baade de asé pablik ókkolóre, ekana guccí ókkolóre ki der, riport der, boyan der. Hoó de añáráre zimmadar ókkolé di fetháil Mog bagir loi milibólla bóli. Toi Mog bagiye dhahai baade de asé añárar kessú manúic mari félaiyé, ar kessú añára dáiyore aigiyói goi. Toi yían fúniyore farailla ziín niki kemor mazé pablik ókkol asé, ítarar ekana guccí iíne de asé, zuta loi edde fára main loiyore farattú niyara diyé hoódde baijjai. Hoódde tuáñrar dhoilla munafek añárar ekana óile ki óibo? Tuáñrar dhoilla manúic añárar góror mazé honó zaga nái hoiyore góttu niyara diyé, górot goilto no de hoódde. Aziya engori de asé Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye Mogore marer, mukabela gorer. Añárar mozulum maa boinain zuún baki asé, iínoré hondilla zulum gorér. Thaim ibár mazé yó tuáñra de asé abar Mog loi milibólla giyó de hoiyóre zuta loi mari mari kemottú niyala diyé hoódde. Yían de asé gella hailla kemottú fúinni de riport eriya. Bad baki onorá tadaruk gorí saiba hóbor gán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.